2025 ҫулта промышленность тытӑмӗнчи пур продукцине те паллӑ лартма пуҫлаҫҫӗ. Маркировка йӗрки ҫӗршывӗпех вӑя кӗрет. Унӑн тӗллевӗ контрафактпа кӗрешесси, пахалӑха ӳстересси, усламҫӑсене саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлеттересси. Ку тата ытти тӑва тавар илекенсен прависене хӳтӗлессипе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Эмел, атӑ-пушмак, духи-одеколон, тумтир, кӗпе, шинӑсемпе покрышкӑсем, чӑн-чӑн мамӑк тирӗк, табак продукцийӗ. 2018-мӗш, 2021-мӗш ҫулсенче асӑннӑ япаласене паллӑ лартма пуҫланӑ. Ку енпе ӗҫлекен пӗрлешӳсен 100 проценчӗ таса паллӑ тытӑмра регистраци тунӑ. Тавар пирки халӗ штрих-кодне ӳкерттерсе илсе пур хыпара та пӗлме пулать. Ӑҫта тата хӑҫан кӑларнӑ, мӗнрен тӑрать, хӑш вӑхӑтчен усӑ курмалла. Кӑҫалтан вара сӗт-ҫу, минераллӑ шывсене маркировка тӑваҫҫӗ. Шывсен 77 проценчӗн ятарлӑ штрих-код пур. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен йышӗнче ку чи пысӑк кӑтарту шутланать. Ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗнчен велосипедсене, ака уйӑхӗнчен сӑра, юпа уйӑхӗнчен кантӑк тата пластик савӑчӗсене паллӑ тӑвӗҫ. Маркировка кӗртсен те йӗркене пӑхӑнманнисем пур. Сӑмахран, Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн уйрӑмӗ 520 ача сачӗсемпе вӗренӳ учрежденисене тӗрӗсленӗ. Ҫурринче ытла саккуна пӑсни тупӑннӑ. Вӗсене пӑрахӑҫлас тӗллевпе Чӑваш Енри шкулсенче вӗри апатпа ҫитерессине централизацилесшӗн. Ку апат-ҫимӗҫ туса илекенсен йышне те, вӗсен пахалӑхне те ӳстермелле. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Центовская, Юрий Марков.